Amalawi zikuoneka kuti asowa popumira chipasupasu kutonse. Kodi mgwirizano wa tonse uthera musizi? Izi ndi nkhani zina zimene tikhale tikukambirana mpulogalamu yathu ya lero ya ndale pa Malawi pano pa Kanema wa Rainbow. Mbali inayi tikhalenso tikukambirana mapulani amene alipo omanga nyumba za aphungu a nyumba ya malamulo komanso nduna za boma m'madera awo aphungu komanso mumzinda wa Lilongwe kumalo kumene nduna zimakhala zikugwirira ntchito. Musalalikire tikhale limodzi mu programu yathu ya tsiku la lero. Dzina ndi lomwe lija Leah Malekano. Sindili ndekha mmene mukuonera, ndilinso ndi makosana awa mwachenaro mtsogolero. Ambuya alemekezeke zikoma kwambiri. Napita kukachita mapemphero pena pake ndi nchifukwa chake koma ambuya alemekezeke ayiza kuwameza mkazi zipaso kayamba kuziona kumeneko. Ndi chinthu chabwino kuti tabweranso pano pa ndale pa Malawi tikambirane nkhani zokhudza dziko la Malawi komanso kuti ziganizo zimene zikuchitika zikutanthauzanji. Mukhale pomwepo, tili pano kwa ola la thunthu. Ngani yathu yoyamba tukamba kuti Amalawi asowa popumira chipasupasu kuboma komanso kumbali yotsutsa. Tiyambe ndithu pamenepo, Amalawi apumira pati. zikoma kwambiri Leah. Mafani ngokamba kuti kodi chipasupasu ichi tikati chipasupasu tutanthauza kuti chani. Tiyambira ku DPP ngakhale nthawi zambiri I'm always at pains kamena zimakhala zondivuta kuti ndizikambirana kuti ndizikamba nkhani ya DPP chifukwa anthu oti dathana nawo kale tidakayika pamalo pawo kuti inu mukufunika mtsogoleri wanu adzikawedza somba ku Page House uko munachita chitaga paja president wakale Dr. Hastings Kamuzibanda adati chitaganya chonunkha. Munachita chitaganya chonunkha kwa Amalawi, so chokani mupite uko. So kumene kwatapita akukanganabe kumeneko akulimbirana maudindo kunali over the week tinapita ife Rainbow kutali ku nyumba ya malamulo for the first time anthu ndithu aphungu kapena anthu ankhani kutsatira bwinobwino mkumano wa committee ya nyumba ya malamulo ija ya business committee. Kunali mwina kuyambirira Malawi kumamva kuti anthu aja akambirana chani timangova public appointments public accounts koma business committee imakhala ya akuluakulu a mnyumba mucha. So chifukwa cha zolambika kapena kukangana mwe kuchitika ku DPP tinapita ife kumeneko kuti tikamve kuti amakambirana zotani. Kunali kutulutsana panja kuti ayitapitani mukakambirane kaye anankhumwa ali ndi wawo chief whip kumeneko. Komanso kunapitanso honorable Vuwa Kaunda akuti nawonso nda chief whip kumeneko. So parliament kapena leadership George Chaponda leadership imene kuti ipange chigati. You look at that mama onse anthu asada kumana mangokangana zimene zozo kuti chief whip ndi zina zotero so taitsa nthawi zokhazoka. So awa anadaitsa nthawi ali mboma amadaitsa nthawi akutitaitsa nthawi ali ku opposition. So most of the times nchifukwa chake ndinapanga avoid kukamba nkhani ya DPP. They are where they belong. Ali kumene akuyena kukhala chipasupasu cha DPP kimenecho kutonse alliance. Ndimafana ndingoyamba chonchi pano panali pa Malawi pano tidakhala akakutitchula mayina pano tikukamba kuti tonse alliance iyi kuli macracks uku kunali anthu amene no musana kuti kuli macracks. Kunali a vice president Dr. Saul Silima, a president Dr. Lazarus Chakwera pretending pano tukamba pandali pa Malawi pano akulu tankhulani taonani Alex Major taonani to anthu akuyankhula izi awa zinthu sizili bwino uku amafuna kumaoneka ngati madolo enawo yaya mafana kuganiza bo heaven zina zotero awene zaululika chinthu chisawo cha mkachisi chang'ambika ndiye gweregwere uja to me suti gweregwere yayambika kapena chipasupasu chayambika kutonseko dzango tumphuka tsopano nkuonekera poyera kuti kodi umu ndi mmene zinalili nde kutonse kuliso akakamwena Dr. Kamuzibanda may his soul rest in peace kuti mina amachipata so describe it ngati chija chachita ganya chonunkha so zoti zimene zichitika utonseku anakazichita describe
motani. So ningoyamba choncho kuti chipasupasu nacho chimenecho ankati akhale madolo asauza amalawi zimene adakambirana yafika nthawi yakwana la 40 atiuza atutadziwa akuti chisalu cha mkachisi changong'ambika ndikuonekera kuti kodi kuli izi inu mukutipo bwa ukudziwa ineyo pamene ndimayang'ana kwambiri nkhani sindimayang'ana mgwirizano ulipo kaya kuti anagwirizana chani kaya kuti amafunanji chifukwa zimenezo zomwe ngati muone kumaliziro mwina zimenezo nzachakwera ndachilima ndi ena owerengeka amene mungamatchula amene mwina mwake chimene amasayinira nkupanga zonsezi nzokuti wina asadzaoneke ngati mwina opusa ndikupita kwa nthawi kutengera kuti izizi ndi ndale mmeneyo ndikumuyang'ana munthu amene anadzuka mammawa tswina lake kumatha kuona zokuti voti yangayi ndi bail out kapena kuti ichichi ndi chimene chingandombole kuti dziko la Malawi ndilione losintha ndi zimene ndimaganiza kapena zimene ndimaona. In fact mwina mwake kunena mchingerezi kuti quality of life ipanga improve munganizire munthu amene anthu amene wa mgwirizano onsewo anapangawo unali wokuti amadalira uyuyuyu amene expectation yake ndiyokuti quality of life kuti chifukwa ku Malawi nkhani ino zokuti kaya sukulu dzipupa dzagwerana kuti kupita kuchipatala nkukapeza kuti kulibe mankhwala kaya nkumakamba zokuti ukwenake sanalandire ndi nkhani zokuti mwina mwake sikuti ukamva mwina umadzamva chisoni kuti akuti ku nthambi yakuti pano sanalandire umanguti ndi mmene ku Malawi zimakhalira koma anthu amene voti yawo ija ndi mphamvu imene ali nayo ndi mawu amene ali nawo kuti administration ya ma resources a dziko la Malawi asinthe. Now look, ayotsa DPP anthu aja kuti awawa atilephera, they have failed us to our expectations palibepo 0/10 akuyika gulu anthu ena mmene amanena Robert Edward kuti amatchula noti mafano organizer ball creating the rubble ampatsa munthu ja hope munthu jaba akutha kuona quality kuti life yathu itakufika kofa malama tokani masomphenyoti moyo tumafunika tidzenda choncho osati mmene zililimo koma kumaliziro Malawi has been duped again. Malawi ampusitsanso wambwitanso. Now that's why panopo Malawi zimene akulire sakulira kuti kaya kuti kutonse kaya yambana kaya chani Malawi akuyang'ana the high cost of living kuti kodi zimene tinayika kuti system ya dziko linoyi zindipulumutsa bwanji fo kandi democracy kayikhala monarchy chachikulu chimene timafuna ultimately nchokuti munthu amene ali common person umoyo wake ukhale omverera koma padakali panopo zukanga tuli Malawi kulibe choti chinchinge chifukwa imenenso ikwena kukhala opposition yoraka iwota zithu mono kuti anthu awo ndioganiza bowa lini ma ideas mwina mwake atatatenga izi atha kutifikitsa apa amene onso nawo ali mu nkhondo yawo imene akutha kuyiwala. In fact osaiso akutha kuyiwala mwina sakukumbukiranso kuti feyo ndi chani koma chimene akukumbukira nchoti ine ndikadzuka lero kuli kampu ina yake uku kuli Anankhumwa kapenanso ndikadzuka lero kuli kampu ina yake uku kuli Amuthalika uku kuli Nyamato wakuti tintere titenge ndipajena kama dzati mina mwake Malawi ndika drama group kapena kuti ndika kadera kake kuti anthu maiko ena akutukuka kumapanga zinthu akafuna kuseka adziyang'ana ku Malawi kudzati koma magayi uku kuchitikanje. Tibwere ku mgwirizano wa tonse makosana amene mwalankhulira apa nkhani ino ikhale yokuti mgwirizano wa tonse mmene mukuoneramu ndi mmene zayambikiramu. Robert Edward afotokoza kuti sikuti kugawanikana kwayamba sikuti moto ono wayaka kutonse koma wangoyikidwa pa mbalambanda kuti Amalawi aone kuti izi ndi zimene ziliko umgwirizano wa tonse. Mukaona zonsezi ndi zimene anayankhula a vice president ndi chipepala cha mgwirizano chimene chatuluka masamba a mchezo a internet mukuona kuti mgwirizano wa tonse upitilira kapena uthera musizi. Okay, ndikayiona tonse ineyo mbuyomu mmene ndinkayionera before election kapena tisanapita kukaponya voti kucha mmene ndinkaonera mmene ankachitira tasayinirana muja kampeni ndi zina zotero ndi chimene zinachitika soon after election inangabeka nkhani ya
cabinet imene cabinet composition imene anasankhira anthu ndi zina zotero kenaka promise ija yayi ndidzabanga public school nice after 5 months ndikumango amalawi kumango anjanjitsa mina amanena again for muja kuti amalawi amazitsala zinthu zikuti okay mtsogolera kankula chonchi ndikuti zimenena kumapanga chonchi so kubwera kukenaka kumayambano kumamva ena ku MCP kumanda zoti no ife mtsogoleri ndi uyuyu ndi zina zotero kenaka anthu kumanda zoti kumakuluakulu mukananena kuti mudasainirana chiyani ndi zina zotero koma iwo aja osamanena. Fast forward ndikubwerano Dr. Saulo Chilima Friday ndikunena zoti akuluakulu ife tidagwirizana zakuti amalawi ena akuti taimalikaya mukutiuza pano kuti mudagwirizana zakuti mwina nchifukwa chokuti tu mbali naye zikumveka zokuti pali chinthu chimene anthu akutchulani uku ndiye mukuona ngati kuti zimenezo zikuonongerani osati chinthu muchita kunena kuti mukutchulidwa kuti mukukhuzidwa mukuganiziridwa kuti anapendula nawo ani zakatangale so mwaona amalawi ndaanze kutsopano ayambano kumapanga connect kuti okay mwina zikuzotero kuti awa atuluka chifukwa cha nkhani yake iyi mbali naye ukaona IMCP na also izitangotoka zimene kudzadzuka ndikana kuti ifetu zimene mukunenazo tu ifetu tilibe agreement ina iliyonse ndi zina zotero chimene ndikuona ineyo it's just tonkwe mamudza tonkwe kapena kuti tingachule kuti kuzionetsera tupoyera kungobwera tupoyera pa mmene anthu andali alili kumalawi kuno zikungoonetseratu kuti china chilichonse chimene akhala kukamba kaya makampeni aja kali chani zonse it's not about kuti kodi anthu tikafika mboma muja anthu tiwathandiza kuti chani koma kuti kodi ifeyo amene tili patsogolofe ndi anzathuwa awa amene akumatipola nawowa tidya motani. So pano zikubwera chifukwa strategy kapena kuti kujaho adya motaniko kuti kutheke pamafunikano mzimayi kapena mzibambo wakabudzaba achoke kumene kuja mamatu nake akaponye voti kuti anthu aja akhale pampando paja ndi akuona kuti mmene nkhani ili imene yambira apa kutsogoloko ndikuti munthu uja sakatikhulupirira and they want to do the same things komano in a different way zomwe kumena kwabera anthu maganizo okay kwabera anthu maganizo amene amaberako kapena akakhala kumati ife ndife anzeru kuposawo kumakhala kuti anthu apanga trick akupangabe zomwezo koma angosintha kachitidwe kuti apapa aoneke ngati kuti ndi abwino so that sikulina mayi akamafunanso kumbali kugwirizano wake onse kuli ambiri ndani amene akufuna kuti aoneke wabwino amene mukunena kodi I'm sorry ndinayiwala kuti paja ndimatchula mayina a vice president Dr. Saulo Chilima ndi a president Dr. Lazarus Chakwera ampake ndawiliwa these are the people amene akuti they sat down ankatozoti tinasaidira akandizina zotero mmene amapanga zonsezo they are doing that kuti atitu is 10 years it's not me ndi a vice president anene kuti adasainirana 10 years okay utanthauza kuti chikatha chisankho chijama chimene chitika mu 2020 ndekuti mu 2025 adzafunanso amalawi akavota so whatever they were doing amapanga kuti pabwera backing ya amalawi ndi zitakataka kapena kupita kwa pasi kwa moyo wa amalawi imene amayamba kulirira ndi zina zotero akuiona 2025 so it's not just about kulikoti anthu akuti chani ndi zina zotero anthu akumva bwanji mavuto anthu akuvutika motani kwa iwo wanu ndi 2025 kuloko apapo amalawi they are being sacrificed kapena akuperekedwa ngati nsembe ya 2025 chinechi nsembe chichitika apapo akungofuna kuti iwo 2025 adzakhalenso pa mipando imene alipoyo zoti fetereza akwera timakamba ndife zoti mafuta akwera zoti kuli devaluation amangomva odi ndi moni mtsogoleri iwo acho chimene amayang'ana ndi chakuti kodi 2025 akadzafika anthu adzandivotera kapena so I should be doing zinthu zoti anthu adzandivotera unfortunately samapanga zowathandiza miyoyo yawo koma kumango apenta kuti aoneke ngati kuti akuwathandiza abwino akhale ngati iwo so wokuyankha leya nkhani isuti ndi nkhani yakuti kapena kuti Malawi apindula bwanji zijananena Kenford kapena kuti akubweresa njira zofuna kuti Malawi amve kukoma ayi kuloko ndi nkhani yayowo ndi anyamata wazungulira 2025 atadzavotereso basi
tikukamba za mgwirizano wa tonse kuti mmene zayambiramo zabwerera pa mbandamo kodi mgwirizano mmene upitirira kapena tikamba za msinje uja unathera musizi uja kuti tonse nayonso itangochita kuti ithera musizi inu mukutipo bwanja mdima? Okay, tingobwererane mwina mwake tiunikire apa achilima kubwera nkunena zoti tinasayinirana izi tinaona akusayinirana koma kufunsa kuti kodi anthu ifa ngati mabwera poyera kunena zokuti tagwirizana pali ngodya zimene tamvana tikusayinirana malayi kukhala mboni kupezeka zokuti sikudziwa kuti ineyo ndikuyimira umboni koma kuchani. You believe so? Come on, cause as mouthpiece ya dziko lino Rainbow yafunsapo ndikilaleya unimvetsere ndofuna apa musanapitirire kwinawo tiunikiranepo tikamati mboni sizikudziwa zimene zili muchikalata taonatu pali mboni pamepaja pali signal chili mmasamba mchezo kumene kutaiwalani awa amayi Joyce Banda amene akungooneka sitikudziwa kuti ndichoona kapena nchaboza kumakudziwa kuti ali chani tadikira nekayi amene ndi atonse kumene kujatu anabwera kuti atonse asayinirana and asayinirana kuti asinthe zinthu Malawi abwera ndi manifesto ajoti nzeru zimene zinali uku ndi nzeru zinali uku azibweretsa pamodzi ndipo apanga zokuti nzeru izizi zitheke mu zaka 5 kutanthauzira bwinotu kumeneko mkati mwa nzeru zimenezo muli kuti papezeke ntchito 1 million pa ntchito 1 million ndio tutanthauza kuti aliyense wapeza ntchito kuli msonkho kuboma komanso mumve kuti pa ntchito 1 million pali ena akhala business wokuti alimbaso anzawo ntchito. That's an economic turn around ya dziko lathu ifa dziko lathu padakali pano anthu amene ali pa ntchito sakwana 1 million. Unfortunately truth. So umva ndipajani manena kuti Malawi amataka amva kuti ntchito 1 million aliyense to ali mpepala mmakwalalamu amadziko kuti ine ndi ntchito yatani yapezeka aliyense amene ali ndi ka ambition kuti ineyo ntangopeza 400,000 kwacha 500,000 kwacha ntapeza 1 million kwacha ine ndithumapanga izi amatha kuona kuti zimezi zatani zatheka pamene popo ndi Malawi joti amata akaona kumati ineyo maloto awa atopherezera amaona maloto ajatapherezera nziyani manena zokuti quality of life munthu amatha kuona kuti moyo wanga usuntha mwina ndima step follow ndikafika apa. You get it? Now manifesto ajakuti chani passport 14,000 kwacha akutinso koma magetsi palibenso kuti fee kulipira akuti madzi palibenso fee kulipira ndamuganizire Malawi kuti excitement chisangalalo chake chizikhala pati kumati dziko lake ndi la Malawi kapena ndi la kunje fa ku Malawi chilichonse chimene umafuna you have to struggle for it. It's unfortunate truth. Now anthu amene akupanga iziziwa akubwera kudzasayinirana akusayinirana chifukwa afuna zoti Malawi akhulupirire kuti awawadi amvana zokuti mamumuzana awawa amvana ndipo abwera pamodzi ndipo agwira ntchito kumati ife ntchito ikapezeka ndipo imagwirika. Ukumbukira icho kamene kaja kumuza Malawi kuti Malawi kumamwetera kuti ya dzaka idzidzi life ku Malawi ndeyisintha kumane naso zokuti akuti tidzingokumana nkudzaonetsana kuti tapeza ma profit awo moyo ndoli aposati kumavina ku misonkhano ya ndale kunayetu kuyankhula bambo aliyense kumati ya Malawi asintha. Now look at this kumaliziro no Malawi akudzafunsa kuti zonsezi ndemukukamba zikumveka bwino koma umomo kati mwa zimene mukuti mwasayinira nazo muli chani? No, simukuyenera kudziwa and even ena ndzipani mukwafunsa inendo amatinamiza kuti sakudziwa akudziwa zimenezi ndachakwera ndachilima. Now kumene kuja auna zoti panoko mmene kamvuvula kubwera kuguyu aliyense ndi we came each umadziwa jo imene chingerezi imene aliyense alipaye panopo aliyense aone zoti na mondo akubwera itipulumuka bwanji kenaka nkudzaona kuti apapapo ndisiya nkubwera no kwa Malawi iyayi tinamvana kuti after 5 years ine ndikubweramo iyayi akutinyoza iyayi akuyankhula chipongwe. Gentlemen, are you sure chimene mukutiuza ife njokuti ndizizi ineyo ndikuona kuti nkhani sizimene akuyankhula? Are you trying to say kuti Vice President Dr. Saulos Chilima sanachite choyenera nkubwera pa mbanda ndikuwauza Malawi kuti izi zimene tinagwirizana izi zimene tinatero Robert Edward anthu amene
amona ndale pa Malawi the best judges kapena ndanthu oweruza abwino pa nkhani ngati imene chifukwa nthawi imene tinkakamba kuti tanenani izi ine tindanena kuti idzafika nthawi zinthu zitayamba kuvuta ndipo amene tinkatchula adali a Dr. Sarosima omweyo program yake inoyo yomwe kuti adzabwera nthawi imeneyo akafuna kuoneka ngati anzeru nthawi imeneyo akafuna kuoneka ngati kuti awande azabwera mapepa nthawi sikaliso timanena program yake chaka chakenso chonchino kuti idzafika nthawi adzabwera ndiye nthawi imeneyo tinkauza kuti ngati simukufuna kutiuza pano nthawi imeneyo muchisunge chinthucho musadzatiuzenso because nthawi imeneyo muzizabwera Amalawi adzakhala zoti akuonani zolinga kuti zolinga zake sizofuna kuwathandiza iwo. So if you talk about timing Malawi tu pano leya ndikuze chiungamo lya Malawi pano zimene akumaganizira ndichakuti koma kodi tidzamvako tsiku lina kuti kumalawi kuno mafuta ophikira acha atsika mtengo kodi tidzamvako kuti tikumva kuti fetereza akufika kapena afika mpaka 70,000 kwacha kodi kumatili those are the things that the Malawian want to hear. Katswiri bankhani za ndale Victor Chipofya titamfunsa lachinayi tsiku tikunena kuti achilima akankhula mawa ake kuti mukuyembekeza chani iyo adanena kuti kutero kuti imene akuyembekeza Malawi panopa ndichakuti kodi anthu amene adawayika mboma awateteza bwanji ku zinthu zoopsa zimene zikubwera chifukwa cha kuvuta kwa chuma cha dziko lathu. Mufuna mutanthauze kuti sikunali koyenera kuti a vice president achite zimene anachita lachisanu akanakhaza kuti amapanga zimene zija kapena cholinga chawo chinali chofuna kuthandiza kapena kuti kulemekeza Malawi kuti inuyo na malanda eni ake achitonsa alliance ichi chikamuza cholinga chine chimenechi akadanena mbuyo momucha komanso mwina tsiku kapena atangowina kugowa mboma mwina ili kula been 2 years yes koma after 1 year pano pa program pa chidule mufuna unena kuti chani chidule ndichakuti akadango chisunga chinthucho chidzivunda komweko nangasi ankane achita nzeru kumadzisunga tikawafunsa ife ananena Kenford kuti mouthpiece ya Malawi Rainbow Television imawafunsa amanena kuti pa nthawi yoyenera zidzabwera tidzakuza ndefe no nthawi yoyenera nthawi imene Malawi akufunsayo panopa Malawi sanafunse dzangotuka kwavuta kumpanda mtsogoleri zimakazoti pamene po zinthu zavuta nawo papapene tonotsopano mafuna manakufunsa nkhani yabwino kwambiri ya mboni zosaipa bana nkasainirana ndi zina zotere nakuala ta John Chisi zodzolo kwetu amene ndi mtsogoleri wa chipani cha umodzi akuti iwo saudziwa kunoko nawonso atava vice president ayapakulankhula kodi akuwakuzi chamuka soinazija ndi zimenezi pamene kuti muone footage imene ili kutilira ife kuno ku Rainbow okay kapena chinthu chimene mukuzayipeza pa Facebook nthawi imene akasainirana zimene zija mchaka cha 2020 wonse adayima adapita kunoko amakaona zimene zija akuti samadziwa kuti adasainirana kuti chani so it goes back mufuna ulankhula pali maishu angapo ukuti taunikirenso bwino mina ndisanabwere ndiyambire pamene wayambira Robert Edward kuti address ichatu amati akukayankhula ma issues of national interest now mukati muone panopo national interest ya Malawi nkukamaka muuza kuti UTM mwina siku ilemekezedwa mu mgwirizano wa tonse amwene zotolo Malawi akhala nanu limodzi ndi ukayika chifukwa Malawi pada kalipa nako mwina pamene pepa ndizikhala ngati ndikudula kuti ndiongole mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko analankhula mu mawu ake kuyambirira kuti ndikudziwa Malawi kunja kumakhala mukunena kuti ndachita chete koma ndikufuna ndikufotokozereni kuti ena mwina mukuona ngati ndili pa chiongolero koma sine co-president anayankhula choncho munali konkuti anadero kuti sine co-president ndine vice chabe. Okay muone kuti akuyankhula izizi ma circumstances ali otani 1 2 kuti pa nthawi imene zinthu zambiri zaonongeka kodi anali kuti
andirapo mafunso nthawi imene mwina ayamba kuyankhula izizi ndi nthawi imene taona ngati amaiko use omwenso ndi achipani chomwechi atayamba manena zokuti ulendowu tisasisirane pa njira. Tinaona achilima akupita ku ku USA akuyankhula zoti COVID-19 kayachani zitsakhale ziphinjo. Koma mukati muone kuti mufike kuyamba kuyankhula nthawi inayo seija mmayankhula anthuso nkumanena zokuti anyamatawa ukuku akumenyana pansipa, koma vice president ndi president akumvana. Now akukabwera ndi uthenga okuti akanathiwa ngoyankhulana ndi achakwerawo directly kuti kodi apa tikonza bwanji akufuna nati patse picture kuti 2 years akhala chete nkumaona akuzunzika ndipo anasankha kungokhala chete 2 years. Nthawi imene mmatha kuona anthuso nkumanena zokuti ulendowu achilima kulandira ntchito kusiyana ndi mmene zinalili ku DPP analinso akuzunzidwa. Now padakali pano akubwera ndi uthenga umenewo nthawi imene Malawi chimene amayembekezera chachikulu ndi chokuti kodi mavuto alipowa atha bwanji, kodi kumadzamuuza kuti akundipondereza kuti ineyo 5 years yanga nsaikumanize kutsogolo. Are you sure kuti Malawi padakali panopo akuganiza zokupatsani another 5 years? Tadikira kai umbona apapa kuti now Malawi afuna ma solution a tsiku la lero fa munthu akumatha kuona kuti koma mwezi ukubwerawo zitha bwanji chifukwa tsiku linalilonse zinthu zikukwera mtengo. Ndeni mukudzamuuza zokuti after 3 years kunoko ndikuyenera mtenge. Come on, interest ya munthu munduzo ili ku 3 years, interest ya munthu sili kumeneko. And look at this thing, anali kumkumano amgwirizano watonse mkumano umene kumaliziro wake anatuza zokuti ati key partners zatuza zokuti kukutamvana kuti mgwirizano upitirire komanso uthandizire kuchepetsa mavuto amene Amalawi akumana nawo. Yes, kuti amatenga ngati Amalawi akufana ogona akuyokera kumene kuja kenaka akudzabwerano tsiku linali after masiku chabe atatu akuti tisanapite kokapumira makosana pa zimene mukambazi timalize motere kuti ulendo wakukanani ukuoneka njira yopita kukanani zinthu mmene zilili kutonse pano, zinthu mmene zilili kuboma, njira yopita kukanani ikuoneka. magani kuti muone njiratu kuti ndiyambira pamene kuti munthu ukwanitse kumaona ndi kuti ukudya ukukhuta zinthu zikumayenda ndi kumatha kuona munaonako inu mukachita njala nthawi ina upezoti wadi umathoza kuti akwakulo ndambakuona patatu ndikuti ngati pati njala zinthu sizitheka kuyambirira kwakuti Amalawiwo are able to see ngakhale njirayo kwa ine ndi ndima uja amati usiku utatu. Ine ndinkayembekeza kuti lachisanu lija atalangula a vice president chifukwa ndidamva kuti IFCB nawonso akwanitsa msonkhano watu wankhani tedati bora mwina ukuku nkumene timve kuti mwina awa angokhazikika nkhani yomanga dziko kapena kuti Amalawi awatulutse bwanji muchiphinjo chimene alipo pakadali pano pamene zinthu sizikuwayendera iwo moyo kuwawa. Taona zimene akamba kukamba pa press conference IFCB iso nawo. In fact ndinkati bwaniso mwina a vice president wa anakapa basi kumana kuti akulu tiyendisemaka mbeni za kampeni 3 years koma awade anangonjezeraso chazi kununkha. So in fact our IMCB our UTM mukuti tonsewa because pena bake when you mention kuti tonse pena bake mwenaso Amalawi ena amene akuvutika umayika somomo mukuti iwo I think power castle from them alibe chitsogolo njira yonse sakuyiona ndi I think Malawi suli njira yanga mayione. So ulendo okeraniyo ayineje opita kukeraniyo sakuona ndemuona ngati munthu okumtengera yaona. Okay, ndikuuze ulendo okenani mwina tisankhule mongoza nasu kuoneka sikutano ulendo okenani uli ndi ma benchmark uli zinthu zomaninazo kuti ngati uloyo okenani pali is and pali zinthu zimene tinganene zokuti Malawi dziko la Malawi mmene munthu nzika ya dziko la ku Malawi imalidziwira dziko la kwawo kumatha kuona kuti dziko linoli timadzoti chakuti kuti chitheke zimene ndachonje kena zamba kusintha chifukwa Malawi anafika pozolowera kuti whatever you want to do mwina makamaka mu nthambi za boma process iyo umadziwa kuti pabuku papepala process yake ndichonje koma chilungamo cha process iyi imakakhota apo
imakakhota apo zija achakwera achilima adziyankhula padakali pano palibepo ineyo mwina public institution imene ndingathe kuitchula kuti institution iyi makona amene umayenera kuti achokepo aja kuti tidzenda straight aja kuti achoka ndikuyankhula nkhani ya rabo uja palibepo ndima ulendo wako kenani dikiromvetsetse corruption idakalipo mpaja nkhani ya 1 million jobs ndi jana anafika udzango tipatsa chifiga koma chotafika banji uku aukaniko lokuti afotokoze nkhani yokhudzana yankuti kodi dziko la Malawi tiyamba bwanji kupanga export zambiri kunja kuyerekeza ndi ife kupanga import tidakalipo mpaja nkhani zokhudzana ndi magetsi tidakali mufunika kuti mpakana ndidzingo kutchulani zino mamega farm zinatengera mtsogoleri wa dziko kukaawuzana anduna azaulimi kuti mkuliwe ukupanganji 6 months mamega farm ndi aone muundusa soti mtsogoleri wa dziko anayiwala for nthawi inayo sei kuti tinalonjeza mamega farm and akamalandira malipoti aku nduna wa agriculture nkhani imene amayiwala so mwina ndiwajama zinoti ukhangati public relations kapena atsogoleri athu ndi pajoti atengedwe zithunzi zabwino zozikapita pa Facebook pa Twitter ndi kuti adzioneka zokuti kanagwira chichani apapa ndama amaopseza zimene zimasangalatsa nkusiyana nkuti ayikonze public service for public service inu munthu akuona tonse mene kabwera aliyense amatha kumaona kuti khanga tiboma ilili sikufuna zamasewera koma anthu anafika mpono ndadzatwawa tatiye ndidzigwira ntchito mmene timagwirira muja that's why mupeza kuti even nduna zingapo zatonse are implicated panopa kumaloza kuti dzikwakudza nawo idzi chabwino akungoganizira koma ndi fungo loyipa kuchokera kwa anthu amene mmayembekezera zokuti awa ndi akudzathana ndi mchitidwe timadana nawo uja nkuwapeza kuti iwonso kuti amapisirira come on mtsogoleri wa dziko uja amene zoti apereke no toni chokuti aonetse zokuti sakusewera then ikumva zoti anyamata atu wake kuti olivina akumpanda nawonso kuti akuaganizira fungo limerolo mmalawi akalimva kenaka kadzaona kuti umoyo umeneneyo ndimayembekezera sinkuona then tiye timfunse no mmalawi kenani uja mukuona zokuti tili pati akuza noti ukhangati kenani is a dreamland that is only there in fantasies akuza nichoncho tipumire kai tibwerenso posachedwa pompa programu yake ya ndale pa Malawi pano pakanema wa Rainbow. Tikulandiresoni ku program yathu ya ndale pa Malawi pano pakanema wa Rainbow nthawi imene timakhala tikunikira zinthu zimene zikuchitika makamaka pa nkhani za ndale mdziko lathu lino posatengera chipani china chilichonse posavala makaka a chipani chilichonse posatengera kuti yaya nyamataja chibanzi sitidya banzi timangolankhula zinthu mmene zilili timakamba za ulendo opita kukenani timalizire apa kuti makambapo pang'ono nkhani ya ku DPP chimene chili chipani chotsutsa mboma kuti machitachita ake a chipani cha DPP atithandizira kuongolera njira yopita kukanani imene mwafotokoza makosana kuti yadzadza ndi mdima sikuoneka ulendo wake kuti kodi tikulowera kuti tikulowera potani. Okay, mukati muone bwino lomwe chimene chimadzachitika mdziko la Malawi ndale imakhala ngati mwina zochita zimodzi zimene anthu akaona zokuti mu society kuti mwina alimbikira aphunzira achita izi ndizo koma mwina sanafike pamene amayembekeza kuti afika mkaliya yawo kamuchani amaona kuti ukhanga dinokuli ndale zoti nthoka joina mwina nditi mapepala tangati ntizizunguti ndikamakayankhula kuku ndi zimene zikapezeka
ndikapeza njira ndikatuluka chifukwa mukati muone bwino lomwe zimadzakhala ngati kuti andale athu ndi anthu amodzi ino amene amangofuna kudziwa system ndi malamulo kuti system yathu imenda chonchi malamulo athu amenda chonchi ineyo ntapondapo ndi apo anthu kaya adzati ndikuganiziridwa izi kaya izi zidadutsa nthawi zimangotenga nthawi izi chifukwa mukati muone bwino lomwe nthawi zonse milandu kaya ndi yakatangale imangokhudza anyamata pansipe koma amakhala akulira mayi wawaye iyayi kuluku mmatha kumva mayina anthu akuluakulu koma kuti zimakathera kuti ndi dzaka nde chimene chocho alone chimapangitsa enake kungofika pongo tino kangati ndi mmene society ya dziko la Malawi limenera kukhalira chifukwa chokuti mwina ma institution ena ake sali empowered chifukwa tikanakhala zokuti ndi dziko limene nkhani ngati yakatangale choyambirira tinapanga zokuti tithane nayo nkuthanira natu nayo kuti pamene tikuti munthu tikuganizira katangale fuwa katangale kubwera ku chipani cha DPP ku dikira kaye umvetsere katangale uchandika chinthu koopsa ndikonyasa komano msociety mwathu timatha kuvomera kuti munthu tidziganizira nkhani yakatangale koma titokhala naye ndithu mpaka na dzaka 10 tumangoti awo kangati akuganiziridwa ndikashigeti. Now that's why mupeza zokuti kaliba machitidwe anyamata kaya aku DPP kaya machitidwe anyamata aku tonse akumakhala ofanana chifukwa matretsa anthuwa kumaliziro overtime tikupanga create anthu ake amodzimodzi omwewo mchifukwa chake mukupeza kuti ku DPP kuli chinkulirano chifukwa anthu ena sakudziwa kuti olevini kundale akupanga kuchani chimene koma akudziwa nchokuti ukuku timenera kudya chifukwa mukati muone anthu amene nazo kuti akhale anthu amodzi ochaja mdziko la Malawi anthu amodzi amene akuyenera kukhala patsogolo anthu kumaona kuti tili ndi atsogoleri they are leaders they are leading anthu nkumauza anthu kuti mmene kulirimu apo tidumphe koma satsogoleratu atsogoleratu ndi anthu amodzi amene amasankha kumamenyana uku anthu nkumayira kwa kumudza kuti kangatitu mukuyiwala zoti inuyo ndatsogoleri for zimene zochitika ku DPP nzochititsa manyazi main opposition party chipani chachikulu chotsutsa chimene nyumba ya malamulo chimati chimene nazoti chikapita chidzikatha kufotokoza kuti apopo that's why anyamata so atonse kumbali naye akutha kukhala pa mtambasale waukulu chifukwa zoti anzathu alukoko nde ifeso betere chifukwa ifeyo mwina mwake tili nkanthu koma awo alibenso kanthu koma kokana ndi order of the day. Robert Edward, chipani cha DPP chinkulirano chimene chakula kumeneku mikangano mpungwepungwe mene wakula kumeneku kutozana kukokana majaketi kumene kwakula ku chipani cha DPP mukutha kuona tsogolo lilipo kuti agwira ntchito yawo ngati chipani chotsutsa kuongolera Malawi ku ulendo wawo opita ukanani. Chimene tena kudziwa ndi kuti mwina osatso mwina komano kuti mumpeze munthu andale mutamfunsa kuti kaende MP kuti ambwana kuti ndali ndi chani mkhoza kudzizimuka ino zimene akakuze zimene anthu andale zimayenda mutu mwawo definition ya ndale kuti akati ndale ndi chani mmene amanena again for kuti anthu ena amakapeto somena sakudziwa nkomwe kuti kukupenduka pitala kundidze katani. It's just a question kuti ineyo nditani kuti ndilimere pa ineyo nda apa banja panga so kuti mumfunse munthu andale mwina kuti akulu ndale ndi chani zimene angakuzeni mudabo kuti akutoko izi ndi zimene amaganiza tikati tiyangane chipani cha DPP zimene zikuchitika kumeneko mwa chinkulirano ndi zina zotero as you have rightly put it zikungotanthauza kuti anthu amene nthawi yake amalawi munzeru zawo ndi mphamvu zimene ali nazo pa malamulo a dziko lino ngati ine akadziwa kadanazo kuti mutitsogolere kuti mutendetsere dziko anthu ake kutoko makaka awo ndi amene aja tidanena kale kuti zimene zimayanjanitsa DPP sikuti kunali kuyanjana bwinobwino yayi chinali the fact that kamna chinali chifukwa chakuti anali mboma ndiye kusololako amatha kumasolola makobidi anali pafupi nawo ndiye atuluka tsopano minyewa yamba kuuma ayamba kuona na matsukalazi kuti uyu kwani mwangu ndali imeneyo inalingana kuti I'm telling you mwina kungwa kukumbutsa munthawi ya DPP anthu amatha kusankha kuti galimoto yanga alontamando kaika number plate nkangokoleka chisikafu cha DPP kutsogolo kwa galimoto kucha paseu ndizidutsa
so inali nkhani jiyo kuti wina aliyense anali ndi pake poti adagwira ndi mogwira muja akanganya atonse anawaphumitsa ali uku tsopano ayamba kuona ma true colors kodi akuzotithandiza kuti kumapereka ma checks and balance kuti dziko lidziyenda tikati kuti dziko likuyenda akuluakulu zimatanthauza kuti anthu amene mwayika kuti ayendetse dziko akuliyendetsa panopa mukamfunsa Malawi kuti bwanji amwene akamakunena amwene zinthu sizikuyenda zimene zimatanthauza kuti ndekuti dzikolo silikuyenda ndekuti anthu aja mudawayika kuti imtakhani apa in fact anthuwo mudayika pamene popo izi ndimakondobwereza wiki ndi wiki kuti anthu mudayika pamene popo osati chifukwa choti inuyo mudaona kuti awa koma chifukwa choti iwo aja adachoka kunyumba kwawo ndikubwera kumakuwuzani kuti ine ndiyoyenera kukhala apa ndiye munati okay khalani pamenepo mutiyendetsere dzikoli so ngati zinthu sizikuyenda to a common Malawian it means kuti the people who are failing miserably mene akala kumenera amawera kuti failing miserably kulephera kwathunthu ndi anthu aja amene tidawayikaza ndiye tikati tione DPP opposition ndi zina zotero ndizomvetsa chisoni kuti inu mukapita ngakhale kunyumba ya malamulo kuti mukapita nyumba mama muja mwina kunjaku amalawi tikuzeni mwina kunjaku kumakhala tikhoza mona zoti ya opposition ndi zina zotero mtsogoleri kumadako kala nyumba ya malamulo kuti awawa pesa awa amene zoti ayitsutse nkhani kuti Malawi afike poti fertilizer asakwere akuti kuti lamulo akufuna kuti mwina anthu adzilipirira anthu ndalama kwemaye mukafuna kuti mukatenge katundu kunja muzichita upfront ndi zina zotero Malawi kuti izizi kuti anthu oti business yawo kuti athamange kaye kuti akaombole katundu awa amene zoti nkhani achitsutse iyi kuti mwina Malawi apherereko koma tionaninso zimene akupanga so DPP timanena kuti ndi democratic retrogressive party osati democratic progressive zimene amanenazo so it's retrogress kwa iwo suti ndi zinthu zoti mwina so tikhoza kumayembekezera pati chipani cha DPP ndi opposition uku ndi phuvu ndera timalize sanalowe nkhani ina ya mamemba aphungu a nyumba ya malamulo komanso nduna ma plan owamangira nyumba ndi zina zotero timalize motere pa nkhani imeneyi izi zimene zikuchitika kutonse chipani cha UTM komanso chipani cha MCP pali kuthekera kuti atha kusintha zinthu zawo pa nthawi imeneyi ndi kuyamba kuchita zinthu zokomera Amalawi moyo wa mtizi wabwino umene Amalawi amafuna ntchito zimene Amalawi amafuna ndi zina zotero ndi kukwaniritsidwa pomafika 2025 kuthekera nkosayamba dziko la Malawi lili nchilichonse monga maiko amenenso mwina atizungulira ndizoseketsa kuti pa nthawi imene mavuto amene mukati kuthekera nkosayamba mukutanthauza kuti mukuonamo kuthekera mwachakwera ndi vice yawo akukwaniritsa malonjezo awo mvetsere kuti sizitengera kuti kaya ndi achakwera ndi vice yawo zitengera kuti Amalawi akufuna chani chifukwa nthawi zina atsogoleri amadzapezeka zokuti akhazikika akupanga zimene akupangazo chifukwa akuyang'ananso anthu awo so ndi anthu amene amatha kusankha nkuvomera chifukwa zimene zaononga dziko la Malawi ndi kuvomereza nkumayika kuti ngati tisintha zinthu after 5 years amene zaka 5 iru ndi mtunda we Amalawi ngati sakupanga demand kuti ifeyo tikufuna ntchito zija tizione tikufuna magetsi aja tifike apa pamene poponde pamene pali vuto nikaninozo tikuthekerapo kulipo ifa Amalawiwo alipo sizikutengera zokuti amene ali pa mpandoyo kuti ndi chani kaya ndi ndani kaya pena kuyankhulanji koma amene akufuna chinthuwo alipo anthu amene akufuna ntchito aja adakalipo amene akufuna kuti kusamakhale ma blackouts aja amene akufuna madzi abwino aja alipo so anthu amene ono ndi ntchito yawo yoti apange demand chifukwa anthu amene akutsogolera aja ndi anthu okuti anangoapatsa ntchito kuti tamapanganiko ziganizozi tikufuna tikafike kukenani mukunenako nafenso tikufuna ndithu koma ndekuti kukenaniko inuyo ndi amene muli kutsogolo ngati ndekuti niwe mukulephera kukhala kutsogolo ndekuti awaduduluze kumene kapena kuwachotsaponso kumene kuyikapo okuti akafike kukenani chifukwa kumaliziro ndimadzakonda kunena kuti nkhani jamazina kuti dziko la Malawi ndi lolemera kumosauka ndi anthu ake come on dziko la Malawi lilipo ifotukule anthu a Malawi nawo ngati anthu a Malawi ngosauka simunganero dziko lolemera dziko lilemera ngati a Malawi aini yake ali determined kuti alemere so zikutengera Malawi mwini wake osakhala mtsogoleri Malawi mwini wake akhale ndi chikhumbokhumbocho koyambirira
ine ndinekuti zimene zikuchitika IUTM ndi MCP awa ngodonetseratu kuti maganizo awo amakhala kuteroko suti amakhala zoti ayi makuti zijamani yankhula gospel kazako zija ayi chiko boma ili servant chanchani zangonetseratu kuti it's not about that ali ndi zinthu zimene iwowa akamakhala zimakhala ndiye pa mtima pawo chifukwa chinthu chimene malawi ano akufuna tapitani kwa Ngona uko mukaone matumba a mtedza okuswa nyemba malegumes kumene that's when you realize kuti amalawi amalima kuno amalawi patakiwa kuti ali ndi msika wabwino structured market ali makija imeneja tekazoti panopa ikuguladi mbewu bwinobwino kumagula ali nyaja. I think malawi sangakhale munthu wovutika. If you go there mukola kuti anthu azatame wakunja kumeneko trading akumaika mu truck zinthu atapaka grade bwinobwino tedza ndizina zotero kumapinza maiko wakunja, you are going to appreciate mawu muno muli potential. So kuti awawa ato achili mandaja kwera yaya zaunamize amalawi tikatindikire awa ndi tikhalira ma press briefing awa zimene azitiuza ndizakuti kodi chani moti paka kulonkhani ikalowa pakana kumalamulo ayambakalenso kumachula ma section 91 subsection chani ayambakali zimenezo ndi zimene this is what we use to waste Malawians time. Amalawi nthawi yathu yambiri anthuwa amayitaya chifukwa cha zimenezi mumva wiya amawayi kunasonga mato wankati chani afuna angooneka abwino koma kuti akhoza kugaya ngini ngati mene amayankhulira Kenford kuti akhoza kugaya ngini kuti munthu amene amati akadzuka mamawa akati wadya ndiye kuti watenga galanda yake pakuotcherera zitsulo mawindo ndi zina zotero. Munthu oti amadalira saluni, munthu oti kukadya mamawa iyeyo akazoti magetsi sako yake ndoti business yake yavuta. Anthu ngati amene aje kuti anthu awa a president ndi vice president ndi zimene zayambikazi kuti akhoza kuzisiya kumapakaza ina mahala. I'm telling you, we will just waste our time. Chimene nakuchita chimene Kenford. This is our country. Dziko lingathu. Okay? Awawa anailobwera nthawi ina yake titamvera chisoni atapempha kwambiri kuti ife tifuna tikhale panati matsani mwayi. So asatalitse nthawi awawa asiyeni adzikambirana kuchipani kuoko dzipani dzawodzo koma ngati amalawi let's focus on chitukuko. Mwakuti ine mafanire kuti ngati alipo munthu wina oti chimene akuganizira njokuti amalawi ukabwanji apinga amene ndamene atiyankhule koma zoti wina ake abwereso muna zoti tifuna tikuyankhule mwakuti zandale akuluakulu we don't have that time. Tipite kunkhani ina timalize program yathu koma tisanapite umeneko tingoona kuti amalawi amene akutsatira program imeneyi akuti bwanji. Apati ndi ma message ndithu ochulukirapo koma titangotolako ndithu apo ndi apo. Ena apa akuti don't be partisan, we don't have problems, be in our mighty DPP and our party is stronger than before. In fact, there are some people who want to sell our party to the highest bidder, but they will not succeed. I want to thank Honesty of Rainbow. Chirima missed the point and he should explain more about his suspected SATA case. We don't need to hear about their agreement issues. Let him keep for himself. He can't have any sympathy because he has lied enough. Ena bakuti anthu inu muku yankhula mfundo zotsamira mbali modzi kwinaku mukukhala ngati muli ndi mpumiro wanu akutirotwe. Hello Rainbow TV, ndine Mr. Fred. My contributions for today's issues is that zinthu zasokonekera basi apa ndipo tivomereze musawerengerenso za ulendo wa kukanani apa walephereka basi komanso alliance ndi chikwangwani chabe zamayankho kumavuto a nzika za Malawi palibepo apa tikanadziwa tinakaphika therere. Good night. Ine ndimaona ngati Achilima akufuna kukamba za chimachini chogaya zinyalala chomwe adatilonjeza mu kampeni chija kuti chabwera. Akuti I don't see these guys are taking the country to a better Malawi. That's sinduzota mafuna nene uchani koma ndingowerenga zimene alemba. Akuti that are here just to fill their empty stomachs.
nawonso a DPP palibe akupanga m'malo mopereka ma checks and balances, they are busy kulimbirana udindo. What a shame. Ena akuti ndemanga yanga ndikuona kuti a VP ananena zoona kuti iwo sakuyendetsa zikoli mmene timaganizira. Tikumbutsanenso kuti amachita kupasidwa ngati asawapatse ndiye kuti sangagwire kaso tiziwe ndikhupe kuti afuna neno kuti komanso tidziwe kuti chitukuko sichimachitika ngati ndale sizikuyenda bwino. Mfundo mfundo yoyo kuti chitukuko komanso nkhani ina ndi ino zokuti tikutaya nthawi kwambiri. Elon Musk mkulu mmodzi wo ana olemera kwambiri timati chani pacha makhumucha pa dziko lapansi pano, mabilionea anena zokuti nthawi yambiri mwina timataya nthawi mikumano instead of kuyamba kuchita ntchito. Chimodzimodzi ku Malawi timadzakhala ndi ma meeting ma study ochuluka koma implementation zero. Komanso Amalawi mwina vuto lina limene limadzakhalapo lokuti timadzazitenga ndale kudzazikhulupirira kwambiri nkumadzaziona kuti ineyo ndiwoku kwambiri tazomati mukandidula mundipeza kwakuti koma kuti tionezo kuti atsogoleriwa akutipatsa zinthu malonjezo a input yokaoka and ifeyo tipange demand timadzapanga miss point and chimenecho nchimodzi imene chinthu chikutizunza kwambiri. Mphindi zochepa zimene takhala nazo timalize ndi nkhani ya imene yangovutanso ndithu kunjawo yokuzana ndi maplani amene alipo ku nduna wa za malo kuti amange nyumba za aphungu madera onse aphungu 193 pa ndalama zokwana 60 billion kwacha komanso nyumba za nduna pa ndalama zokwana 4 billion kwacha. Mwina mungalankhulapo zotani pa maplani amenewa ngakhale akana anduna azamalo kuti awa maplani awa madongosolo awa ndiothandiza ngati dziko looking at the mess kapena mwina mavuto azachuma amene anthu akumana nawo mu dziko muno. Okay, ngakhala akana koma kumayambiriro nkhani yabwerapo nyumba malamulo yakambidwapo kangapo ndipo mtsogoleri wa dziko linonso Dr. Lazarus Chakwera anayankhula pamene ndipo tinaona aphungu ambiri asagwirizana nayo paja aphungunso zimazatsangalatsa zokhala m'matauni kusiyana ndi kukhala mu constituency. Koma ndimaona ngati kuti pa nthawi inoyo dziko la Malawi chinthu chimene likufunikira ndi kuti liyambe kugwira kaye mavuto ake akuluakulu. Mavuto ake akuluakulu ndi chani? Dziko la Malawi itu mwina nkhani yokhudzana kuti kukonza sukulu kupanga zipatala ndi zinthu zabwino koma tili ndi vuto lakuti tikukanika kukhala ndalama zakunja tikukanika nolo even kuti notipeze zinthu zina kunja nikanake zinthu zina zake zikangoti kunja zasintha kwathu kuno zimadzabweretsa mavuto ochuluka kuposa mmene zakhudzira maiko otiyandikira chifukwa pajati timagula zinthu zambiri kunja poyerekeza ndi zinthu zimene timagulitsa ndeti ndi maplani paja ngati industrialization nimuona ngati kuti mabiliyoni ambiri watikamayankhula chonchi adzipita ku maproject okuti tikachikhazikitsapo chiproject ngati tingwerekeza imodzi ngati mamega farm aja tikapanga mamega farm aja chifukwa nzomvetsa chisoni padakali pano paja poselepo patinapeza ngati msika wa mbewu za ku Malawi ku Sudan afika nkutiuza kuti talephera kuti msika uja tidzikwaniritsa zimene akufunazo chimangatu ulendowa amafuna ufa ife kumeneko ufa uja tukukanika dziko limene timati ifeyo tikati tachita chinthu number 1 ndi ulimi na ulimi uja taonani ukukwabwera kuti anthu aja mmati inu ndakachenjera dza ulimi aja tatigayirani kochimanga tukukanika. Now you find dziko la India likutuza zokuti mutipatse pigeon peas kaya mwina 50 million metric tons tukukanika. Then mona ngati kuti tiyambeka itapangana empower kuti anthu kaya nkulima soya kaya nchimanga zimene zizitheka dziko lathu lizikhala nchakudya number 1 chifukwa ngati ili nchakudya taona ntobako imweyo apanso tukukanika. Now ndimaona ngati tikamba kukonza zimene zizi dziko linkumapezako msonkho
okwanira ka ndalama zakunja zija zokwanira ndekuti mwina Malawi sadandaula kwambiri ndi msonkho kuti msonkho ngoti apa chakwera icho nachonso msonkho wake wakwera komanso titumakwanitsa mwaona paja timayankhula zoti even thumba lija limathokhala padera kuti mafuta akakwera kunjako zitotenga ndalama mthumba limenelo nkumaponya ncholinga chokuti mafuta agalimoto asakwere kwambiri tinamaliza tanthauza zoti tilibe ndalama zoti tipangire cushion zinthu zina nde munthu zoti mavuto onsewa tikambe kumangira nyumba aphungu amene masalale zawo ngokwera ndikale muona ngati kuti chinthu number 1 kukhale kumpanga uplift Malawi umoyo wake usunthe chijafa Malawi amakhumba umoyo utakhala ndi quality ina quality ijefike pena adzitha kumaona zokuti msonkho ngomverera zimenezo zonde zine khala zinthu za number 1. Robert Edward nkofunika kuti boma lipitirire ndi ganizo lake lomanga nyumba za aphungu, nyumba ya malamulo komanso nduna. Mandi palamulitsa pano I hope simpalamula kulephera kwa boma zimene amalaambiri amene tayankhulana nawo kuphatikizapo ma political analyst ena akatswiri pa nkhani ya ndale komanso akatswiri pa nkhani yoyendetsa zakayendetsedwe ka zinthu kabwino zimene akunena kuti kulephera kapena kukanika kwa boma ili la tonse kuti I don't know how to mention it now kuti boma la MCP kapena la tonse pada amokanirana kulephera kumene anthu akuchitapo zikungoonetseratu kuti anthuwa pati chibwana chifukwa honestly akuluakulu ndikambe chilungamo pano pandale pamalawi pano sitimabwera pano kudzasewera komanso I think amalawi soti amachuna program imeneyi kuti adzimva zosewera anthu amakhala ndi ma issues osati masewera amalawi mmene akuvutikira kunjako ndiye wina akazidzuka nazoti no mumapulani athu mwana amene amapanga mapulaniyo ndiye kutinso ndi munthu oti is a civil servant amene akumulipirayo ndi Malawi osaukayo oti akufuna ampanga uplift moyo wake ndiye akuganiza zoti no tifuna tamangire nyumba nduna komanso aphungu a nyumba amamo mwanena kale mwanena bwino kuti nduna yoona nkhani ya housing yakana kuti alibe mapulani amenewo koma tikuyankhula po nkhani ina abweranso ngati angokana ndunawo chifukwa chodano zoti chifukwa kuli moto tu anthu akulankhula anthu they are throwing tantrums ndiye mwina ayionera patali game paja anthu awaso aliso ndi nthenda imeneyi ali kathenda kamene kakuti apatakona zoti zinthu sizilibwera bati akuluakulu sitidanene ife sizimenezi so ngati akukana chifukwa choti angolera Malawi alankhulawo it's quite unfortunate ndi chibwana koma ngati nkhani iyi ili oti munthu inaye angoyipeka koma mwapereketsaro munthu amene apeka nkhani mwapereketsaro ndifa amalawi ndokwiya so if nkhani ili yoonadi kuti mapulani analipo ndimafuna ndikambe kuti pali zinthu zambiri zimene amalawi akuvutika nazo chonde tisatengera Malawi kumtoso ngati maliro anjoka chonde bilizi sinthari zimenezo mwana nchifukwa ilipo pakadali pano kuti tidzawuza kuti no mapulani amenewo thank you so much that munthu wina akakhala basi kuganiza choncho koma mapulani ndora Malawi sakuwafuna so sitikufuna zoti nkhani iti zayiveso yayi chifukwa utsiso mafuka popanda munthu uyo amene wayambitsa nkhani chilipo chimene anaona so sitikufuna tidzayiveso nkhani ya Malawi ali ndi mavuto ambiri so osatengera kumtoso nkhani ya manyumba ama MP ndikumtengera Malawi kuntoso chifukwa Malawi akufuna moyo wake usinthe usati munthu amene moyo wake unasintha kale ngakhale so kusintha pantupa Malawi yemweyo amene onso makamangireso nyumbaso chibwanaja malizitsani mawano omaliza kumanso musazike kumtundu wa Malawi ndikaona nthawi apa sikundilola kuti tipitire ndi program leo mafuna mfotokoze kuti mwina atsogolera tambe kupanga focus mwina tidzakumbutsa zinthu zoti adzipanga focus zinthu zoti izizi akagwira ma priorities akagunda papa Malawi so kunjaku adzitha maomba mmanja kuti yes ukuku tikulowerawo I mean padakali pano tu ma blackout ndi nkhani yokuti tikuvutikabe ngati dziko la Malawi nkhani imene mwina akatswiri anafika so Malawi kuvomera ena afika pokuti tili mu dziko la mdima nde magesi akumazango unikawo pang'ono dzikamba kuti blackout chamamveka bwino koma look at this kuti timayankhula kuti production cost of production ngati tu dziko
kuli kuti lipite chitsogolo ni nkhani zake zokuti nkhani zokudzana ndi malonda nkhani zachumazi tidzipititse patsogolo koma zimadzaoneka ngati atsogoleri athu ali ndi nthawi yokuti adzitiuza zoti dzaka 5 zapita zija tinagwirizana zakuti nde pano pakundinyoza mwakuti koma mukudziwa kuti munthu amene mukumuuza ni munthu amene mwina mwake anali ndi mpambawo akutakuona kuti ukupita chifukwa kuti mavuto amene alipo angoyalana mphasa tikachoka mavuto amagetsi kubwera madziso osiyasiya cost of living kupita uko munthu amene mudzika muzo kuti ifeyo tinagwirizana zakuti ndakundiponda mamoti mupangize kuti munthu amene adzitabe kumakwanitsa zinthu zimene amakwanitsa mbuyo sanzikana ndima dzina langa ndi Kenford Ndima sanzikana umeneku Robert Edward nditsanzike chonchi tinkanena kuti lafote lidzakwana mumadzitenga madolo kuti mumabisa mudzakula kutatentha izi zachitikazi mawena omaliza analipo azitsogoleri mdziko muno adali mchikombokombo ena ankati ndi a lifetime kuti adzalamulira zaka zambiri mwenaso 10 years imene munkasainana anzana muna ankasainana 15 koma analamulira teremu imodzi mmene zinthu zikuloweraku ndi mmene abala akumvera musadzapita paphiri kupemphera kuti mayi wawaya ambuye mwandioneranji tsoka chonchi Amalawi andiponya pasi ndalamulira teremu imodzi so idzi zikapitirira idzi mukhalanso mbali imodzi ya mbiri ya dziko la Malawi aboma limene dalamulira teremu imodzi izi tankhula musanene zoti sitidakuuzeni so tanena lero kumanena soti mwina komanso